Хӕрзаудӕн фонд «Быть добру»-йы ног ахуыры азы агъоммӕ бацӕттӕ кодтой акци «Собери ребенка в школу», зӕгъгӕ. Бацархайын дзы йӕ бон у алкӕмӕн дӕр. Уый тыххӕй Дзӕуджыхъӕуы цалдӕр дуканийы ӕвӕрд ӕрцыдысты сӕрмагонд чыргъӕдтӕ. Цы ахуырадон дзауматӕ дзы ӕрӕмбырд вӕййы, уыдон байуарынц ӕххуысцух стӕй бирӕсывӕллонджын бинонтыл. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Сывӕллоны скъоламӕ бацӕттӕ кӕнын ӕнцон хъуыддаг нӕу, хъӕуы йын тыхтӕ ӕмӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Алы аз бинонтӕн сӕ фарсмӕ ӕрбалӕууынц хӕрзаудӕн фонд «Быть добру»-йы архайджытӕ. Расидынц акци «Собери ребенка в школу», зӕгъгӕ. Йӕ фӕлгӕты Хъӕрӕцаты Кристинӕйӕн балӕвар кодтой ахуырмӕ хъӕугӕ дзауматӕ. Спасибо, что нам помогли Стыр бузныг мӕ фарсмӕ кӕй ӕрбалӕууыдысты, уымӕй. Акцийы руаджы мӕ сывӕллӕтты скъоламӕ барӕвдз кӕндзынӕн. Ӕртӕ скъоладзауы мӕм ис, се ппӕтыл ахӕссын мӕ къух нӕ амоны. Горӕты дуканитӕ иу бацӕттӕ кӕнынц сӕрмагонд чыргъӕдтӕ. Сентябры онг йӕ къух кӕмӕн куыд амона, афтӕ акцийы бацархайынц. Чыргъӕдты нывӕрынц боныгтӕ, тетрӕдтӕ ӕмӕ ӕндӕр алыхуызон ахуырадон гӕрзтӕ. Уыцы чыргъӕдтӕ фонд арвиты ӕххуысцух бинонтӕн. Акци аразджыты хсӕн ма республикӕйы фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрады уӕнгтӕ. Ацы акци фӕнд кӕнынц республикӕйы районты дӕр апарахат кӕнын. Ахӕм хуызы районты ныййарджытӕн дӕр баххуыс кӕндзысты сабиты скъоламӕ рӕвдз кӕнынмӕ. Ближе к 26 числу мы Акцийы архайджытӕн се ппӕтӕн дӕр зӕгъын бузныг. Чыргъӕдтӕ сӕвӕрдтам канд Дзӕуджыхъӕуы нӕ, фӕлӕ ма районты дӕр. Фӕнд ма кӕнӕм акци Хуссар Ирыстоны дӕр расидын. Ӕдӕппӕтӕй фонд «Быть добру»-йы руаджы ахуырадон чыргъӕдтӕ ӕрхаудзысты 1500 сывӕллонмӕ. Калоты Дзерассӕ, Дана Малышева, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.